Assartuinerup akii ukiup nikinnerani qaffattussat ilutigalugit inuussutissat akitsussapput. Innuttaasut isertitakinnerusut piaartumik ikiorsiivigineqartariaqartut Siumumi politikkikkut oqaaseqartartoq Doris J. Jensen isumaqarpoq. Isorliunerusunut eqqarsaatigalugit ajornartorluinnarlutik inissisimapput allaat ilaat nerisassarsiutissaarullutik. Qulequtarisatsinnut atatillugu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen pulaartorissallutigu sapaatip akunnerata aallartinnerani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Royal Arctic Linep assartuinermut akigititaminut qaffaaqqittussanngornerata malitsigisaanik Brugsenimit Pilersuisumiillu nioqqutissat akii aamma qaffattariaqalernerinik kinguneqassasoq KNR-imi nutaarsiassiissutigaarput. Innuttaasut isertitakinnerusut piaartumik ikiorsiivigineqartariaqartut Siumumi politikkikkut oqaaseqartartoq isumaqarpoq. Inatsisartuni ilaasortaq Doris J. Jensen Nuummi Brugsenimi pisiniarfilereqatigaarput. Taassuma uini meeqqatillu arlallit najugaqatigai. Taamaattumik isumagisassat arlaqarmata neqeroorutaasunik aamma nammineq ujartuisarluni oqaluttuarpoq. Ukulu immuit akikillisaagaluarput. Tassa siornatigut akikinneerarsuugaluarpoq. Ilaquttanilu nunaqarfimmut arsummukartigatik nerisassanik eqqanaarsaqqaartarlutik oqaluttuarpoq. Nunaqarfimmiilluni akit nioqqutissat akii qaffasissorujussuupput, taamaattumik ilaatigut nunaqarfimmukaraangatta aasat tamaasa aqqutaani illoqarfimmi ima neqisiniareertarpugut sapinngisamik qallunaaminertuutissatsinnik kalaaliminiuteqartaratta nammineerluta. Takusinnaasaratsigu nunaqarfimmiilluni taamatut pisiortoraangatta aningaasaatigut sukkasoorujussuarmik nungukkiartortartut. Iliuuseqaqqusivorlu. Isumaqarpunga massakkorluinnaq iliuuseqartoqartariaqartoq piaarnerpaaq atorlugu. Tassami maannakkumut isorliunerusunut eqqarsaatigalugit ajornartorluinnarlutik inissisimapput allaat ilaat nerisassarsiutissaarullutik. Tamannarpiarlu tunngavigalugu akit naleerukkiartormata iliuuseqarfiginiarlugu innuttaasullu oqilisaaviginiarlugit Naalakkersuisut septembarimi 2022-mi 30 million koruunit nunatta karsianit Royal Arctic Linep assartuinermut akikititaminnik qaffaavallaannginnissaa siunertaralugu immikkoortitsipput. 2024-mullu aningaasanik inatsisissami umiarsuaatileqatigiiffimmut 8 millioner koruuninik aamma immikkoortitsisoqarpoq. Naalakkersuinikkullu iliuusereerikkat naammanngitsut Siumumeersoq Doris J. Jensen isumaqarpoq. Misissuinerup takutinnikuuaa agguaqatigiissillugu nunatsinni ullut tamaasa meeraq kaalluni innartartoq. Maannakkullu massakkummi ajornerusumik inissikkiartornitsinni akeqqarsaatigalugit ajornartorsiut pitsaaneruleriartunngilaq. Taamaattumik isumaqarpunga nukingernartoq politikkikkut iliuuseqarnissaq. Doris J. Jensenip massakkorluinnaq iliuuseqartoqassasoq kissaateqarami partiimini Siumumi siulersuisut Inatsisartunullu ilaasortat ataatsimiinnissaat kissaateqarfigalugit attavigereernerarpai. Aamma ilaqutariinnut peqqissutsimullu ataatsimiititaliamit naalakkersuisumik aggersaareerluni oqaatigaa. Maannakkorpiarlu iliuuseqartoqarnissaa pisariaqarnerarpaa. Ajortorujussuarmik killikkiartorpugut. Aammalu uuliap isumaqatiginninniutigineqarnerani naluarput ukiup tulliani suli ajornerusumik inississanerluta. Taamaattumik politikkikkut piaartumik iliuuseqartoqartariaqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen tamassa. Qujanaq. Aatsaannguaq tassa takuarput partiiqatit oqarpoq iliuuseqartoqartariaqartoq. Ilissi naalakkersuisuninngaanniit qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa naalakkersuisuninngaanniit isumaqatigilluinnarparput oqariartuutigineqartoq. Tassa nunatsinni inuuniarnikkut assigiinngitsutigut atukkat imaannaanngissiartornerat iliuuseqarfigisariaqarparput. Taamaattumik naalakkersuisuninngaanniit suliagut illernit arlalinngorlugit massakkut ingerlassimalerpagut, taakkulu aamma illernit qanoq tunngaveqarneri avammut nalunaarutiginissaat pissapput piffissami qaninnerpaami. Tassa taakkua illernit oqaatigisinnaasakka meerartalinnut, ilaqutariinnut meerartalinnut, isertitakinnerusunut, taassuma saniatigut aamma sila pissusaata allanngoriartornerat malitsigisaanik soorlu Avanersuarmi takusimasarput aammalu saaffiginnissutaasimasunut tunngassuteqartunik aamma ilaqarput. Taakkulu politikkikkut tunuliaquttatsinninngaanniit tassa Inatsisartut tigoortumik akuersissutiginninnerit aallaavigalugit aatsaat ersarinnerusumik oqaatigisinnaassavagut suut akuerineqarnersut, qulakkeerlaariarlutigit taamaalilluta inuiaqatigiinnut aamma assigiinngitsunik susoqarnissaanik piffissami tullermi ingerlatsinissarput takorloorparput. Aap, tassa naalakkersuisuninngaanniit ikiorsiiniarlusi aalajangerpusi. Massakkullu aamma Sermitsiasut takuneqarsinnaavoq, millionilikkaannik ikiorsiiniartusi. Tamanna ilumoorpa? Ilumoorpoq, millioninik ataasiinnaanngitsumik annertussusilimmik immikkut iliuuseqarnissarput pisussaaffigigipput. Tassani taanna Sermitsiami apeqqarissaarfigineqarninni, apersorneqarninni taanna saqqummiuppara. Tassa oqareernittut aningaasaqarnermut akileraarutinnermullu ataatsimiititaliamut qinnuteqaat massakkut nassiussimalerparput. Taakkulu aamma suliassamik ingerlatsereersimariarpata taava qanoq ilusilerlugu naammassineqarnersoq qulakkeerlaariarlutigu inuiaqatigiinnut naammassinissaa qulakkeerlaariarlugu nalunaarutigiumaarparput. Kisianni neriuutigivarput aamma siunertarivarput juullertinnagu naammassaqarsimalluta arlaatigut apuussaqarsinnaanissarput taanna siunertarivarput, tassa piffissami qaninnermi taanna suliassaraarput. Taavalu aamma suliat ilai ukiortaareerpat aamma assigiinngitsut suliniutit saqqummiunnissaat aamma pilersaaruteqarfigalutik. Ukiortaarnissaa massakkut sapaatip akunneri pingasuinnanngorpoq. Tassa RAL-ip akitsuunissaa sapaatip akunneri pingasuinnanngorpoq. Tassa aajunaralarsuaq ilaa. Innuttaasut suliffeqarfiillu kikkut ikiorneqassappat? Tassa siorna soorlu uani ilanngutassiami takuneqartutut ilaa aningaasarpaalunnik RAL-imut toqqaannartumik aamma ikiorsiinissat assigiinngitsut ingerlanneqarnikuupput, taamaalilluta atuisunut aamma sunniuteqarnissaat anguniarneqarnikuusimagaluarluni. Kisianni taanna atuisut annerusumik maluginngilaat, taanna ajoraluartumik. Taamaattumik massakkut ikiorsiinissatsinni toqqaannarnerusumik ilaqutariit meerartallit isertitakinnerusut aammalu nunap immikkoortuisa ilaaniittut inuuniarnermikkut assigiinngitsutigut ilungersunartumik meeqqallu kaattut aamma apuunneqartarnerat, meeqqallu oqaaseqartartuat aamma apuussai imaannaanngitsut pimoorullugit suliarisimalerpagut, taamaalillutalu piffissami ulluni tulliuttuni avammut nalunaaruteqarnissarput aamma neriuutigalutigu naammassisinnaassallutigu. Kikkorpiaanuk tassani pineqartut? Oqareernittut tigussaanerusumik oqaatiginnissaanga akileraartarnermut aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliaminngaanniit qulakkeegassi qulakkeeqqaartillugit. Taamaattumik mianersortumik taamatut massakkut inuiaqatigiinnut oqariartuutigiinnarsinnaavara naalakkersuinikkut piaartumik iliuuseqartoqarnissaa taanna sulissutigigatsigu aammalu uuma ukiup aallartinnginnerani naammassisaqarnissatsinnik aamma pilersaaruteqaratta. Taassuma saniatigut uiggiullugu aamma oqaatigisinnaavara inuiaqatigiit aamma oqariartornerat aamma arajutsisimannginnatsigu, tassalu nioqqutissat akii nunatta immikkoortuisa ilaanni minnerunngitsumik pilersuisup akiititaani aamma massakkut Naalakkersuisut siulittaasuat oqaloqatigiilluta aallartissimaleratta, taamaalilluta akilersueriaaseq taamatullu inissisimatitsisarnerat qulaajarlugu misissuiffigineqarnissaa aamma eqqartukkatta suliniarnitsinni ilanngullugu naammassinissaa pilersaaruteqarfigileratsigu. Taava tassa ikiorsiinissigut inuuniarnerit ullumikkuninngaanniit akisunerulinnginnissaa qulakkiissavisi? Tassami pissutsit assigiinngitsut qulakkeersinnaanissaat mianersorfissaasarput, nunarsuarmi pissutsit aamma ilaatigut sunnersimasarmatigut. Kisianni uagut naalakkersuinikkut aammalu politikkikkut akisussaajusut suliaqarnitsinni assigiinngitsunik iliuusissatsinnik iliuuseqarpugut piffissami sivikinnerusugut aammalu piffissami ungasinnerusumut. Taakkua kittaarlugit assigiinngitsut piffissaq tulleq saqqummiutillattaassallutigit naatsorsuutigaarput. Ikiorsiissutit taakkua qaqugu inississappat? Oqareernittut politikkikkut tunuliaquttatsinninngaanniit Inatsisartut tigoortumik akuersissutit naammassimaneqareeriarpata, taava soorunami inuiaqatigiinnut aamma saqqummiunnissaat iliuuseqarfiginissaallu taanna saqqummiuttarumaarparput. Taamaattumik neriuppugut tigulluarneqarumaartut illuatungaatigut soorunami assiliaq immaqa allatut ilusilersorlugu oqaatiginiarneqarsinnaagaluartoq oqallittarfinni, kisianni tassa ikiorsersinnaasagut meeqqallu oqaaseqartartuata iliuuseqaqqusinera aammalu assigiinngitsut saaffiginnissutit eqqarsaatigalugit kattuffiillu saaffiginnissutaat iliuuseqarfiginiarlugit massakkut ingerlatsinerput taanna aallaaveqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, qujanaq. Qujanaq ilissilu. Brugsen aamma Pisiffik utertitseriaatsip nutaap 2024-mi januaarip aallaqqaataani atulernissaanut atatillugu Naalakkersuisunut immikkut ittumik akuersissummik qinnuteqaraluarput. Tamannali Naalakkersuisut itigartitsissutigaat. Taamaakkaluartoq utertitseriaatsip nutaap januaarip aallaqqaataani atuutilernissaa nikisinneqanngilaq. Taama nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Utertitsiviit allat imaluunniit assersuutigalugu sulisut tigooraanerisigut aaqqiissuteqarnikkut susassaqartut namminneerlutik piareersimanissaat naatsorsuutigineqartoq nalunaarummi allaqqavoq. Pisiniarfiit ataasiakkaat januaarip aallaqqaataani qanorluunniit aaqqiissuteqaraluarpata qitiusumik utertitsisarfik puukunik tigooqqaasartussaq taamanikkussamut piareersimassasoq Naalakkersuisoqarfik allappoq. Kitaani sumiiffinni arlalinni ataasinngornermi ulloq naallugu anorersuarpoq. Taamaammat Kalaallit Nunaanni Politiit angallattut mianersoqqissaarnissaanik ullaap tungaani kaammattuipput. Anorlingaatsiarpoq aamma aqquserngit pisuinnarnullu aqqutissiat quasarput. Taamaammat silapilunnerani angallanniartut angallattullu mianersoqqissaaqquagut, politiit pigiartuussat pisortaat Ole Hald taama oqarpoq. Ingammik Nuummi tamatumalu eqqaani anoraasuarujussuartassasoq Danmarkimi silassiorfik DMI nittartakkaminni taama allappoq. Ataasinngornermi ullaap tungaani 10 ullup qeqqatalu akornanni sekundimut meterit 37 38 akornanni sakkortussusilimmik anoraasuarujussuartassangatippaat, aatsaat marlunngornermi anorakilliartulissasoq Danmarkimi silassiorfik DMI nittartakkaminni taama allappoq. Silaannakkuttaaq angallanneq eqqorneqarpoq. Nuummimi Nuummullu timmisartuussinerit tamarmik taamaatsinnarneqarput. Nuummilu bussit aamma ingerlaarunnaarallartut Nuup Bussii Facebookiminni taama allappoq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa kimut tunniunneqarnersoq nutaarsiassiissutigineranni Ruslandimi præsidentimut qinersinissamut Putinip sassaqqinniarnera pillugu takusaqaqqaassaagut. Russit aqqartartui ukua nutaat atoqqaartinneqarneranut nunami præsidenti Vladimir Putin ullumi najuuppoq. Atoqqaartitsineq Ruslandip avannaata kitaani pivoq. Putinilu russit præsidentimut aappaagu marsip 17-ianni qinersilerpata sassaqqinniarluni nalunaaqqammiinnarluni aqqartartut atoqqaartinneqarneranut peqataanera Ruslandimi atomimik sakkussiaqarnerup nukittorsarniarneranik nunanut NATO-mut ilaasortanut takutitsinerusoq AP taama allaaserisaqarpoq. Illersornissaqarnerullu iluani nukittorsaaniarluni Putinip oqalugiarnermini oqaatigaa. Мы обязательно реализуем. Aqqartartut allallu umiarsuit pillugit pilersaarutigut tamaasa naammassissavagut. Issittumi, Kangiani Qiterlermi, Sortehavimi, Østersømi, Kaspiske Havimilu russit umiarsui amerlisassavagut. Taakkua nunarsuarmi tamarmi imartani pingaarnerpaapput. И надводных кораблей. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa Iranimiumut isummanik siammarterisartumut Narges Mohammadimut tunniunneqarpoq. Inuttaali isummersuutigisartakkani pillugit Teheranimi parnaarussaaqqammat qitornaasa arnartik sinnerlugu Oslomi nersornaasiisoqarnerani nersornaatiguaat. Nobel Peace Prize for 2023 goes to Narges Mohammadi for her Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa 2023-mi Narges Mohammadimut tunniunneqarpoq. Kiffaanngissuseq inuillu pisinnaatitaaffii pillugit ukiuni qulikkaani pingasuni sapiissuseqarluni sorsuuteqarnini aamma Iranimi akerliussutsimik takutitsisaqattaartoqarnerani siuttutut inissisimanini pillugit nersornaaserneqarpoq. Arnat pisinnaatitaaffii pillugit aamma tamat oqartussaaqataanerat pillugu Iranimi suliniuteqarluni isummanik siammarterisarnini kiisalu toqumut pillaasoqartarneranut akerliunini pillugu sorsuuteqarnini Narges Mohammadip ilisimaneqaatigaa. Erneralu oqalugiaammini ilaatigut ima oqarpoq. Et à leur volonté collective, Kisermaassilluni naalakkersueriaaseq Iranimi innuttaasut malartitassaanatik ajorsartissavaat. Tamanna qularutigissanngilat, tamanna pissaaq. Des femmes et des hommes résistants et courageux d'Iran. Narges Iranimi 2022-mili parnaarussaaqqavoq naalagaaffimmut isumaqatissarsiortutut pisuutinneqarluni ukiuni 12-uni parnaarussassanngortinneqarnikuugami. Nargesip nersornaat pissarsiaa Iranimi arnanut allanut sorsuuteqartunut aamma pigitinneqarpoq. This year's Peace Prize. Ukioq manna eqqissinermut nersornaat Iranimi nunarsuullu sinnerani arnanut sapiitsunut tunngaviusumik inuit pisinnaatitaaffiinut sorsuuteqartunut aamma arnanut innikkoortitsisoqartarnerup unitsinneqarnissaanut suliniuteqartunut pigitipparput. Arnat inersimasut nunarsuarmi pissartanngorniunnermut ulluni makkunani peqataaleruttortut kinguaariit tulliit, tassa U18-ini nivissat assammik arsartartut Puerto Ricomi unammisaqattaarnermi Kinami U18-it aappaagu nunarsuarmi pissartanngorniunnissaannut angupput. Unammisartumullu anaanaasoq tulluusimaaqisoq naapipparput. Unammisartumut anaanaasoq Ane Marie Jensen isiginnaarluni pissangaleruttorpoq. Tulluusimaarnarujorujorujorujussuarpoq. Ukunani U18-ini nivissani assammik arsartartuni nunanut allanut unammisartuni normu seksimik kiatilimmut, tassa Pia Jensenimut 14-inik ukiulimmut anaanaasup nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut angunnerat nuannaarutigaa. Pikkorerujussuarpoq, tulluusimaarnarujorujorujussuarpoq angajoqqaajulluni. Aamma unammillernarpoq suli taama meeraatigaluni qimalluta taama ungasitsigisumik angalasinnaanera, malinnaatinneqaannaavikkatta toqqissisimavugut. U18-ini assammik arsartartuni nunanut allanut unammisartut ilaat Tukummeq Berthelsen maanna arnat inersimasut VM-ileruttortut nuannaartorigamikkit angusimasaat siunissami angorusullugu oqaluttuaraa. Tulluusimaarnagarmata. Aamma takutikkusupparput imaat inunnut uagut aamma angorusullugu arnat angunikuusaat VM-imut angunnut. Nivissallu maanna angusaat pillugu unammisartumut Pia Jensenimut angajoqqaajusut nuannaarutissaqaramik quttasertarput. Qanoq persuarsiortarnermut uagut taamaammat nalinginnaaginnarpoq taamatut ulikarneq tikippat soorlu erfalasoq silatitsineq unammisussanngormata unamminissaa sioqqullugu erfalasuumik angisuumik ujaasinikuuvunga maani silatitsinniittoqartariaqarmat soorlu takuneqartariaqarpoq, susoqartoq. Ane Marie Jensenip panini nunanut allanut unamminermini marlunnik isertitseqqaarmat aamma nammineq sanaaminik eqquiniaasitsisimavoq. Ajugaammata, unammerngaarmat, ulloq siulleq unammimmata Pia marlunnik isertitsigami. Sanaannik imaattornikuuvunga, eqquiniaasitsinikuuvunga makitsissallunga. Ukulu nivissat U18-it aappaagu Kinami nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniuttussanngorput. Ane Mariallu panini Pia Jensen nunarsuarmi pissartanngorniunissamut toqqagaassappat uinilu tapersersueqqikkusupput. Ataatalu oqarpoq qaannormaam VM-imi angut VM-imi toqqagaassappat qimataanavianngilagut. Nivissat assammik arsartartut U18-it nunatsinnut ullumi tikittussaagaluarput. Nuummili silarlunnera pissutaalluni Danmarkimiit aatsaat aqagu nunatsinnukassapput. U18-illu nunarsuarmi pissartanngorniunnissaat Kinami aggustimi ingerlanneqassaaq. Uagut aqagu marlunngornermi TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, Silassamik ilimasaarut qularnanngitsumik arlalinnit maanna alapernaaffigineqarsimassaqisoq Josephine Rasmussenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.